Upravičamo to. Se imaš. Neš na sredo! Ajde Maksi, no. Služimo! Bravo, Peri, bravo, Peri! Kaj se tu kapi? Tiši! Ajde, Luki! Domine! Bolj tja! Dobro, daj! Ajde zdaj! Ajde zdaj, no, ajde neki, no! Halo! Obraćaj, mora igri! Primaj! Ajde izbi! Mare! Vidje žugu! Skupi, Vati! Do konca! Demo! Kliči, Peri! Bravo! Bravo! Ajde tu kontra! Miha 5! Miha 13! Ajde Miki! Igraj! Zavrnio! Dej! Ja! Dej! Bravo! Fiš! Idi daj, treši si! Verbić, igraj se. Tebi ga idi sad ti. Pezde ti. Levo, mlade. Ja, idi dalje! Bravo, tebi, ti vidi! Idi, žuga traje! Žugiš ne! Grega, daj mene malo snedaj. Daj mu! Sredinu drži! Je ga snimio? Ja, dobra, odlično, Ljubine. Evo ga. Daj gol! Ajde, isti njevu skopu. Obraćaj! Bravo! Dobro!
Mišo! Bravo, bravo! Ajde, stani desno mu šta. Ja! Zrta je tvoja. Bravo, Kirini, igraj! Bravo. Stavio! Nikdo ne gre, stavi se na zadnju liniju. Sela, ne da. Skoči! Tu!